Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua. Lub sij hawm hnub no zoo siab uas los ntsib peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua sawv daws. Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ib yam uas tseem ceeb kawg nkaus ntawm koj ib leeg tib neeg kuv ib leeg tib neeg, qhov ntawd yog lub neej txij nkawm lossis tsev yim neeg uas ntseeg Vajtswv, es peb yuav ua lub neej zoo li cas? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, Vajtswv txoj lus uas cawm neeg ntiaj teb txoj sia tau qhia hais tias, nim no peb yog tus Tswv Yexus cov me nyuam lawm, peb yuav tsum ua peb lub neej zoo li lub neej tshiab. Es peb yuav ua lub neej zoo li cas? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd lub sij hawm ntxiv mus lawm yav tom ntej no, kuv thiaj thov caw koj txav los mus nrog kuv thiab peb yuav los mus saib ua ke hais ntsis txog tsev yim neeg uas ntseeg Vajtswv zoo li cas. Thawj yam uas hnub no peb yuav los mus hais ntsis txog yog txij nkawm lub neej. Kuv paub has tas yuav muaj ib hnub kuv yuav tig mus saib wb lub neej dlhau lug, txuas kaum ruam ntawm wb lub neej kuv yuav ncu txug, kuv yuav ncu ntsoov txug koj txuj kev hlub, txuj kev wb tau lug ua ib yim, zoo li tuaj plag ceeb twg yuav taag ib sim, ncu txug wb lub neej thaum ub wb nyab nyuaj pib, nyob hub kuv nruab sab moog taag ib txhis. Kuv wb lub neej ntsib kev txom nyem tau zoo, lub neej wb muaj yog Vaajtswv koob moov, ntau zag ntsib txuj kev nyuaj has lug koj muaj, los wb txaus sab Vaajtswv pub wb lug ua ib cuag. Sij hawm dlhau moog lub neej laug zuj zus, wb tseem sib hlub sib fwm le yaam thaum ub. Wb yuav ua nkawm nam txiv zoo rua luag ncu cas, tas wb ua neej sib hlub taag ib tag. Kuv wb lub neej ntsib kev txom nyem tau zoo, lub neej wb muaj yog Vaajtswv koob moov, ntau zag ntsib txuj kev luag has lug koj muaj, los wb txaus sab Vaajtswv pub wb lug ua ib cuag. Kuv wb lub neej ntsib kev txom nyem tau zoo, lub neej wb muaj yog Vaajtswv koob moov, ntau zag ntsib txuj kev nyuaj has lug koj muaj, los wb txaus sab Vaajtswv pub wb lug ua ib cuag. Sij hawm dlhau moog lub neej laug zuj zus, wb tseem sib hlub sib fwm le yaam thaum ub. Wb ntawm nas, txim zoo rua luag ncu cas, tab wb ua neej sib hlub teeb ib tag. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Mathais tshooj 5 nqe 13 qhia hais tias, nej zoo li cov ntsev uas lag neeg ntiaj teb, thiab nej zoo li lub teeb uas ci rau neeg ntiaj teb pom kev. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb yog ib tsev neeg uas ntseeg Vajtswv lawm, peb zoo li lub teeb uas sab sim ci rau luag pom kev. Tsis yog tias kom luag pom kev taug mus ub mus no xwb, tiam sis qhov uas Vajtswv txoj lus hais tias qhov peb ci ntawd yog nws ci rau noob neej ntiaj teb pom txog Vajtswv txoj kev kaj. Yauhas tshooj 1 qhia tias tus Tswv Yexus yog kev kaj, nws yog qhov kaj uas ci tuaj rau lub ntiaj teb no. Es nim no peb cov uas ntseeg Vajtswv, peb tsev yim neej zoo li qhov uas txais qhov kaj ci ntawd ci mus rau lwm leej lwm tus, kom lawv yuav pom Vajtswv meej, kom lawv yuav to taub thiab los ntseeg tus Tswv Yexus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav los thov Vajtswv ua ke tso, tom qab ntawd peb mam los saib ua ke. Vajtswv huab tais ntuj Tswv Yexus, peb ua koj tsaug. Lub sij hawm ntxiv mus li yav tom ntej no peb yuav los mus sib cog tham thiab kawm paub hais ntsig txog txij nkawm lub neej, es peb yuav ua li cas? Vajtswv thov koj qhia peb, kom txhawb peb lub dag lub zog, kom pub tswv yim lab lig plab plaws pub rau peb kom peb yuav txawj to taub koj li txoj lus. Vajtswv, peb thiaj yuav paub ua lub neej ntseeg nyob rau lub ntiaj teb no. Vajtswv huab tais ntuj, peb thov muab lub sij hawm no tso rau koj xwb. Peb thiaj koom siab koom ntsws taij thov txhua yam no ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo li kuv hais tas los lawm, tsev yim neej uas ntseeg Vajtswv nws zoo li cas? Tseeb tiag tsev yim neej uas ntseeg Vajtswv nws muaj yus ob niam txiv, yog ib nkawm txij nkawm, tus txiv thiab tus poj niam. Ces qhov ob, ob niam txiv thiab tus me nyuam lossis cov me nyuam. Qhov peb, ob niam txiv hluas nrog rau niam pog txiv yawg thiab niam tais yawm txiv zoo li cas? Peb yuav los mus saib ob peb yam ua ke zoo li no, tab sis peb yuav maj mam saib ib daim zuj zus, ib nqe zuj zus saib zoo li cas. Thawj yam uas hnub no peb yuav hais thiab hais txog yus ob niam txiv lub neej ne, peb yuav ua li cas? Thawj yam uas hnub no kuv yuav coj peb los mus hais no, tus txiv tsev uas zoo yog tus uas zoo li cas? Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Efexaus qhia hais tias nej ib leeg yuav tsum mloog ib leeg lus, vim peb yog cov uas hwm tus Tswv Yexus Khetos. Vajtswv txoj lus qhov no qhia rau peb cov txiv tsev kom peb yuav tau hlub peb tus poj niam. Ntawm Efexaus qhia tias nej cov uas ua txiv nyias yuav tsum hlub nyias tus poj niam ib yam li Yexus Khetos hlub cov ntseeg. Mas yog li ntawd peb saib ntawm 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 4 mus txog nqe 8, Vajtswv txoj lus hais li cas? Vajtswv txoj lus qhov no hais txog hais tias tus uas muaj kev hlub nws ua tau siab ntev, nws muaj lub siab dawb siab zoo, nws tsis khib, nws tsis khav theeb, thiab tsis muab hlob. Nqe 5 hais tias tus uas muaj kev hlub nws tsis ua nruj ua tsiv, tsis qia dub, tsis chim sai, tsis cim ntsoov luag tej kev txhaum rau nruab siab. Tus uas muaj kev hlub nws tsis nyiam kev phem kev qias, tiam sis nws nyiam kev ncaj kev ncees. Nqe 7, tus uas muaj lub siab hlub, nws nyiaj tau txhua tsav yam, muab siab rau ntseeg, cia siab thiab ua siab ntev mus li. Vajtswv txoj lus uas nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 13 nqe 4 mus txog nqe 8 no hais txog kev hlub ua tau siab ntev. Ua tau siab ntev li cas? Peb cov txiv tsev peb yuav peb tus poj niam los ua yus tus poj niam, koj yuav tau hlub. Thaum koj hlub nws lawm koj yuav tau ua siab ntev. Nco ntsoov hais tias poj niam tsis zoo li ib lub tsheb, tsis zoo li ib rab diav, tsis zoo li ib rab txuas es koj yuav siv li cas raws li koj siab los tau. Tab sis koj tus poj niam nws yog tib neeg muaj siab muaj ntsws, muaj lub hlwb xav, nws txawj xav ib yam li koj. Es yog li ntawd koj yuav tsum tau to taub hais tias koj tau ua siab ntev rau koj tus poj niam. Tej zaum nws txawj chim, tej zaum nws txawj npau taws, tej zaum nws yuav txawj cem koj yws koj los muaj. Tej zaum koj yuav xav tias ntuj, ua cas nws twb tsis thooj li puag thaum hluas, ua cas nws tsis thooj li thaum kuv nyuam qhuav yuav, ua cas nws tsis thooj li thaum wb nyuam qhuav sib ntsib. Vajtswv txoj lus qhia tias kev hlub ua tau siab ntev, twb yog vim koj hlub nws koj thiaj yuav tau nws los. Koj hlub ib tug ntxhais ntawd koj yuav nws los ntawd tsis yog yuav coj los ua rau koj txoj kev chim tshwm rau nws pom, tiam sis koj yuav ib tug ntxhais ntawd los ua koj tus poj niam, yog koj yuav los hlub, twb yog koj yuav yuav coj los ua siab ntev ntag. Es Vajtswv txoj lus qhov no thiaj qhia tias kev hlub ua tau siab ntev peb cov txiv tsev. Vajtswv txoj lus qhov no qhia meej rau peb tias peb cov txiv tsev peb yuav tsum tau hlub thiab ua siab ntev rau yus tus poj niam. Tsis tas li ntawd kev hlub nws tsis yog ua siab ntev xwb, nws tseem muaj lub siab dawb siab zoo. Mas peb ib tsoom txiv tsev cov uas hmov thiab tshua, tus poj niam uas txiav txim siab los nrog koj nyob ua txij ua nkawm, los nrog koj nyob es tso nws neej nws tsav tsev los nyob hauv koj lub vaj lub tsev, nws cheem tsum qhov koj ua siab dawb xwb. Zoo li kuv twb qhia ntau qhov thiab twb hais ntau zaug lawm hais tias, ib sim neej tag nrho tus poj niam mas yam uas lawv nyuaj siab thiab tu siab tshaj plaws thaum hnov xov tias lawv tus txiv tab tom mus ua hluas nraug xwb. Ib tsoom txiv tsev cov uas hmov thiab tshua, qhov ntawd peb cov txiv tsev peb yuav tau ua siab dawb siab zoo rau yus tus poj niam. Qhov ua siab dawb siab zoo zoo li cas? Yam uas lawv cheem tsum tshaj plaws koj yuav nyiam cem lawv zoo li cas los xij peem, tiam sis lawv suav tias koj tseem hlub. Yog hnub twg koj mus tham hluas nkauj lawm, lawv suav tias koj ua siab dub lawm. Yog li ntawd koj yuav tau ua siab dawb paug, ua siab zoo rau koj tus poj niam. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Paj Lug tshooj 5, yog peb nyeem txij ntawm nqe 15 mus, Vajtswv txoj lus ntawd tias koj yuav tsum tau nrhiav kev zoo siab ntawm tus hluas nkauj uas koj yuav thaum nws tseem hluas hluas. Txhais tau tias tsis txhob mus nrhiav kev zoo siab ntawm lwm tus ntxhais, lwm tus poj niam, lwm tus niam tsev, lossis lwm tus poj nrauj poj ntsuag li lawm. Koj yuav tau nrhiav ntawm koj tus poj niam uas koj tau nws thaum nws tseem hluas hluas xwb, thaum ntawd nws yeej zoo nkauj kawg, koj mus xaiv tag nrho koj thiaj tau nws los li. Es hnub no koj tau nws los ua koj tus poj niam sib yuav tau 10 xyoo 20 xyoo lawm, nws tsis zoo li nkauj zoo li tus qub rau qhov koj twb tsis zoo nraug zoo li tus qub lawm thiab. Vajtswv txoj lus qhov no qhia tias peb yuav tsum tau ua siab dawb siab zoo rau nws. Kev hlub tsis yog ua siab dawb siab zoo lawm xwb. Peb saib, koj ua tau siab ntev, ua siab dawb siab zoo, thiab kev hlub tsis txhob khib. Kuv pom peb cov txiv tsev muaj ntau tus mas khib poj niam dhau toj lawm thiab. Poj niam ntsia leej twg los tsis tau, yus mas yuav nyiam ntsia pes tsawg leej los kav liam yus li. Tab sis poj niam ces tsis pub ntsia leej twg li, tsis pub nyob ze leej twg li thiab. Kuv tsis tau hais tias yog li ntawd ces peb koj tsis tso cai mas poj niam mus zaum ze leej twg los kav liam, tsis yog li ntawd. Tab sis vim ntau zaug peb txoj kev khib li ntawd peb ua teeb meem rau yus poj niam, ua rau yus poj niam nws nyob tsis tau zoo li nws tus kheej. Kuv xav kom peb to taub hais tias koj tus poj niam yog tus uas cheem tsum nws xav muaj lub sij hawm nyob ntawm nws tus kheej tau, lossis nws muaj feem uas yuav siv nws lub neej tau, tsuav yog nws tsis yog siv nws lub neej coj mus ua nkauj ua nraug ua plees ua yi xwb. Mas yog li ntawd peb tsis txhob khib dhau lawm es nws mus txoj xub kev twg los txog tsev xwb ces yus mas yeej yws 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 cem cem cuag li cas ho yeej los tsuas xav tias yuav muab ntsis phom rau noj lauj, yuav muab ntsis riam ntsis qws rau xwb lauj, ces koj tsis tsim nyog ua li ntawd ib sim neej li. Yog ntawd Vajtswv txoj lus tias kev hlub ua tau siab ntev, kev hlub yog muaj lub siab dawb siab zoo, kev hlub nws tsis khib. Tsis tas li ntawd, kev hlub nws tsis khav theeb thiab tsis muab hlob. Peb cov txiv tsev, nco ntsoov koj yuav tau koj tus poj niam los lawm, koj tsis txhob mus ua tus neeg khav theeb tej zaum koj yuav xav tias ub kuv tsis yog khav li os. Muaj ntau tus txiv tsev lossis muaj qee tus txiv tsev mas hais li no ntag, Yog ruam npaum koj li os, yog kuv tsis yuav koj ces yeej tsis muaj leej twg yuav li os. Muaj ib txhia txiv tsev mas tseem yws tias yuav cas koj yuav ruam npaum nkaus li koj cov neej tsa lawm thiab. Kuv hnov ib tug txiv tsev nws hais li no, nws hais rau kuv tias kuv cem kuv poj niam mas kuv yeej cem tias koj mas ruam yog nkaus koj tus nus ntag. Kuv xav tias ntuj, koj tus poj niam mas thiaj nrog koj nyob xwb, yog kuv yog koj tus poj niam ces kuv mus li lawm. Yog koj yuav mus cem zoo li no, nws tsis haum Vajtswv siab. Koj sam sim khav theeb, thaum koj cem tias lawv ruam ces koj sam sim suav tias koj yog tus ntse. Thaum koj cem tias lawv yog neeg tsis zoo, koj sam sim xav tias koj mas yog tus zoo zoo ntag. Vajtswv txoj lus qhov no qhia tias kom peb cov txiv tsev, kom peb cov ntseeg Vajtswv lawm tsis txhob ua neeg khav theeb, tsis txhob ua neeg muab hlob, thiab tsis tas li ntawd tsis txhob ua nruj ua tsiv. Ib tug txiv tsev uas zoo yog tus uas tsis ua nruj tsis ua tsiv, hais lus zoo, hais lus mos muag, hais lus yog kev yog cai, tsis yog cov nyuag uas lawv hais ib los tsis txog txij twg mas nthe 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 muab tog vaj tog tsev tsoo piam tas, rooj tog tsoo piam tas, lauj kaub ncaws nrov nqaj ntxiag nram tom chaw ua mov noj tuaj xwb no ces koj yog ib tug txiv tsev tsis qoos kiag li. Yog li ntawd peb yog cov txiv tsev, peb yuav tau npaj peb lub neej kom zoo. Peb yog tus txiv tsev, Vajtswv txoj lus qhia tias kev hlub ntawd yuav tsum tau ua siab ntev. Peb yuav tau hlub yus tus poj niam, yuav tsum tau saib taus nws, ua siab ntev rau nws, muaj lub siab dawb siab zoo rau nws, tsis txhob muab nws khib dhau toj, thiab tsis tas li ntawd tsis txhob khav theeb, tsis txhob muab hlob rau nws, thiab tsis txhob ua nruj ua tsiv rau nws. Koj nco ntsoov tias koj poj niam tso neej tsa tseg, muaj ib txhia mas los kev deb los. Lawv los kev deb los ces neej tsa mas yeej tsis tshua hnov lawv moo li lauj, los nrog koj nyob xwb. Vim yog muaj koj ces lawv thiaj li raws koj qab los. Es thaum lawv los nrog koj nyob lawm ces koj yuav tau hlub tsis txhob ua nruj ua tsiv. Muaj ib txhia txiv neej mas qia dub li. Vajtswv txoj lus qhia peb cov txiv tsev, yog koj muaj lub siab hlub lawm tsis txhob qia dub. Tej zaum koj xav tias xib hwb, koj tsis raug kuv li os, kuv mas poj niam noj ntau dhau kuv noj tsawg dhau xwb. Lo lus tias qia dub mas tsis tau txhais tias tsis pub rau poj niam noj xwb. Tiam sis cov tib neeg qia dub ntawd mas koj muab nyiag pub rau lwm tus noj, koj tsis qhia koj poj niam kuj yog qia dub thiab. Muaj ntsis zoo li ntawd thiab. Yog li ntawd qia dub tsis yog qia dub rau koj poj niam xwb, tiam sis ua ib tug txiv tsev tsis txhob ua neeg qia dub es luag tej tuaj thov qhov txhia chaw tuaj qev yam puas nyuaj xwb mas yus mas yeej qhov muag dub txig xwb ces yeej tsis pub leej twg qev tau li. Yog koj yog ib tug txiv tsev zoo li no, koj poj niam yuav txom nyem kawg nkaus, muaj ib nyuag yam rau neej tsa xwb mas koj ua txiv mas ntsej muag mas cuag nkaus li uas yeej los muaj ib tug tib neeg tuag ntawd li lawm. Vajtswv txoj lus tseem qhia ntxiv tias tsis yog qia dub xwb, tsis txhob chim sai thiab. Koj yog ib tug txiv tsev uas ntseeg Vajtswv mas tsis txhob chim sai. Peb muaj ntau tus txiv tsev mas chim sai heev. Poj niam hais ib lo tsis txog txij twg mas tshuav tua lawv pov tseg xwb. Muaj ib zaug kuv tseem me nyuam tub hluas ces nrog lawv mus hlais nplej ua ke. Mas muaj ib tug txiv tsev nws yuav noj dib, ces nws hais rau nws tus poj niam tias, koj niam, muab rab riam tom ko los rau kuv, kuv yuav phua dib noj. Tus poj niam ntawd los nws yeej paub tias nws tus txiv zoo li ntawd ces nws ho cev rab riam ntse hau thiab. Ces cev tus ko ua ntej ho tseem mus cev tus lub ntsis riam ua ntej, ces tus txiv tsev txais nkaus tau ces ob peb hom riam rau tus poj niam, yuav muab koj nkaug xwb, koj puas paub tias cev riam zoo li no mas koj yuav nkaug kuv no lauj. Tus poj niam txiav muag tuab tuab cia li hais tias, a, koj txiv mas kuv twb tsis tau xav li ntawd. Kuv pom tus txiv tsev neej tsa ua nruj ua tsiv ua luj hais tib lo cev riam tsis hum xwb ces npau taws muab riam hom yuav nkaug lawv tiag tiag li. Koj ua li no tsis tau. Koj yog ib tug txiv tsev, peb tsis tsim nyog yuav npau taws sai npaum li ntawd. Thiab Vajtswv txoj lus qhov no tseem qhia txog tias kev hlub ntawm nej tsis cim ntsoov luag tej kev txhaum rau nruab siab. Peb cov txiv tsev kuv xav qhia rau peb, qhov kuv hais no tej zaum koj tsis txhob mus xav tias ua xwb hais li ko mas txawv dhau lawm. Nco ntsoov peb phaum laus nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub, tej laus niaj hnub tias nkauj tso tshav nraug tso nrad. Ces tej zaum koj yog ib tug txiv tsev koj mus yuav koj tus poj niam, xyov koj poj niam twb yuav ib ob tug txiv rov qab los lawm los xyov poj niam twb muaj pes tsawg tus hluas nraug los lawm koj tsis paub. Ces yog li ntawd nim no koj yuav tau ces tsis txhob pheej mus lim kev nkauj kev nraug no. Koj yuav tau koj poj niam lawm ces koj tsis txhob pheej yuav mus hais tias, niag pog, thaum koj niag qub hluas nraug niag no niag no, cas koj tsis mus yuav koj lam los yuav kuv li lauj? Ua cas koj tus me qub hluas nraug mas nws nim zoo li no li no li no. Yog koj pheej mus lim kev nkauj kev nraug, pheej muab koj tus poj niam coj mus piv rau tus ub tus no, coj mus hiam rau tus ub tus no no ces kuv qhia tseeb rau koj tias nej lub neej yuav tawg tag xwb na. Peb ib tsoom txiv tsev, yog li ntawd qhov no tab tom txhais tau hais tias koj sam sim nco ntsoov luag tej kev txhaum, cim ntsoov lawv tej kev txhaum, cim ntsoov yam uas lawv ua tag los lawm cia rau nruab siab. Yus yog ib tug ntseeg Vajtswv, yog ib tug txiv tsev uas zoo, tsis txhob mus cim ntsoov lawv tej kev txhaum cia rau nruab siab, qhov ntawd tsis haum Vajtswv siab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm tsis txhob cim ntsoov lawv tej kev txhaum cia rau nruab siab. Koj tus poj niam yav tas los lawm nws zoo li cas, hnub no koj yuav los lawm koj yuav tsum xav tias nws yog ib tug nkauj xwb rau koj kiag ntag. Koj tus poj niam yav tas los lawm nws yog ib tug tib neeg tsis tsheej haj. Lossis muaj peb cov txiv tsev ib txhia mas mus yuav cov uas poj nrauj, mus yuav cov poj ntsuam. Kuv xav qhia rau koj, koj twb txaus siab mus yuav tus poj nrauj los ua koj tus poj niam lawm, tsis txhob mus hais txog lawv tus txiv kiag li lawm. Tsis txhob mus cem koj tus poj niam tias, ub, thaum koj tau ua poj nrauj uas koj mas phem li ko, sam koj tus txiv thiaj nram ntej thiaj muab koj pov tseg. Tsis txhob mus hais li ntawd ib sim neej. Lossis tsis txhob mus hais rau koj tus poj niam tias thaum koj pheej xav xav mus tom neej tsa lawm xwb ua ntshe koj tseem yuav nco koj tus me qub txiv. Kuv qhia tseeb rau koj tias yog koj yws tau li ko ces lawv yeej yuav nco lawv tus qub txiv xwb tiag. Tiam sis yog koj tsis yws tau, koj ua tau siab ntev, koj hlub lawv tiag tiag, ntiav kom lawv nco lawv twb tsis nco lawm. Vim lawv lub neej mus tsis tau lawv thiaj li tso tseg. Yog ntawd thaum koj mus yuav lawv los ua koj tus poj niam ntawd, tsis txhob pheej mus yws lawv tej nyuag qub kev uas lawv twb ua tas los ntawd. Ob leeg los pib dua tshiab, yam uas ob leeg yuam kev cia yog ib yam uas qhia rau ob leeg paub tias txhob mus zoo li ntawd, txhob ua li ntawd ntxiv, lub neej thiaj yuav mus tau lawm yav tom ntej. Mas yog li ntawd peb ib tsoom txiv tsev cov uas hmov thiab tshua, nco ntsoov yus hlub yus tus poj niam ces tsis txhob mus cim ntsoov nws tej kev txhaum cia rau nruab siab. Tsis tas li ntawd, Vajtswv txoj lus qhov no tseem hais txog tias kev hlub ntawd nws tsis nyiam kev phem kev qias, tiam sis nws nyiam kev ncaj kev ncees. Tus ntseeg Vajtswv, peb yog cov txiv tsev uas muab lub neej rau Vajtswv lawm, nco ntsoov tsis txhob mus nyiam kev phem kev qias, tsis txhob mus tham kev nkauj kev nraug, mus ua plees ua yi, ua nkauj ua nraug, ua li ub li no. Pom ib txhia txiv tsev mas noj peb caug mas ntuj dev tom tsheej tsaug li. Nyob rau tiam no mas dev ho tsis tshua muaj thiab, tib neeg muab dev noj tas lawm. Tab sis nyob rau tiam no mas txog lub peb caug, Cov txiv tsev uas muaj txij muaj nkawm tas los muab poj niam me nyuam tso rau pem tsev ces ntxheb zaj plias mus li lauj. Hluas nkauj mas dai ib sab tes pes tsawg leej los dai li, haj cav muaj plhus thiab, haj cav xav tias kuv mam zoo thiab. Muaj ib tug txiv tsev muaj 75 xyoos wb tau sib tham, nws hais rau kuv tias, me tub, kuv mas laus li no lawm kuv tseem zoo nraug thiab, rau qhov tias thaum peb mus muag qhov txhia chaw mas hluas nkauj caum kuv qab heev kawg li. Kuv xav tias Vajtswv txoj lus twb hais tias tham los xwb twb txaj muag lawm, es ua cas tseem muab coj los tham xwb. Peb cov uas ntseeg Vajtswv, koj yog ib tug txiv tsev tsis txhob mus nyiam txoj kev phem kev qias zoo li ntawd. Vajtswv yeej tsis foom koob hmoov pub rau koj tsev yim neej. Koj nco ntsoov tias koj yog tus txiv tsev uas yuav los mus coj tsev yim neej, yog li ntawd koj ua li no, Vajtswv tsis foom koob hmoov rau koj. Vajtswv yuav tsis foom koob hmoov rau koj, ces koj tsev neeg yuav raug kev txom nyem, yuav raug kev nyuaj siab ntxhov plawv. Thiab tsis tas li ntawd, Vajtswv txoj lus qhov no tseem qhia hais tias tus uas muaj lub siab hlub na, nws yeej nyiam kev ncaj kev ncees no na. Es tus txiv tsev uas zoo yog tus uas ntseeg Vajtswv muaj lub siab hlub nyiam kev ncaj kev ncees, ua ncaj ua ncees, tsis yog cov yuam cai. Muaj ib zaug kuv tau mus qhia rooj sab laj ntawm cov txiv tsev, kuv tau nug cov txiv tsev tias, nej ua txhaum rau poj niam no nej puas txeev thov txim? Muaj ib txhia xav tias, o, tsuas yog yus poj niam mas thiaj li thov txim yus xwb os, peb cov txiv tsev no mas yeej tsis tsim nyog yuav mus thov txim poj niam, rau qhov mus thov txim poj niam no mas poj niam yuav saib tsis taus. Ib tsoom txiv tsev cov hmov thiab tshua, kuv xav dua ib yam tias koj yog ib tug txiv tsev mus txog teb chaws twg los luag yeej hu koj ua txiv tsev no na. Es koj hais lus yog thiab tsis yog los luag hais tias yog tas li. Ces yog li ntawd mas koj yog ib tug txiv tsev muaj suab muaj npe li, yog koj tau ua txhaum rau poj niam, koj tsis leej maj thov txim rau poj niam mas vim koj yog tus coj cai. Tab sis koj poj niam ces twb ho tsis yog tus nyuag coj cai thiab, nws yog tus uas los pab koj xwb. Yog nws ua txhaum rau koj, nws yuav thov txim kuj zoo, yog nws tsis thov txim puas chawj, vim peb hais tias yog poj niam xwb. Ib tsoom txiv tsev cov uas hmov thiab tshua, peb yuav tsum kav qhov ncaj qhov ncees, ua ncaj ua ncees rau yus poj niam me nyuam, ua ncaj ua ncees rau lub zej lub zog, ua ncaj ua ncees rau sawv daws txhua leej txhia tug. Es tsis txhob lam mus ua dog ua dig, koj yog ib tug txiv tsev. Tsis tas ntawd, Vajtswv txoj lus qhov no tseem tias kom peb yuav tsum saib taus yus tus poj niam. 1 Petus tshooj 3 nqe 7 tias nej cov uas ua txiv kuj ib yam nkaus, cia li nrog tus poj niam nyob thiab nkag siab nws. Cov poj niam tsis muaj zog li txiv neej, thiab saib taus nws rau qhov nws nrog koj koom txais txoj sia ntawm Vajtswv txoj kev hlub. Xwv nej thiaj tsis muaj ib yam dab tsi los khuam cheem nej tej lus thov Vajtswv. Ib tsoom txiv tsev cov uas hmov thiab tshua, Vajtswv txoj lus qhov ntawm 1 Petus tshooj 3 nqe 7 no qhia rau peb paub meej hais tias peb yuav tau saib taus yus tus poj niam thiab. Ua cas yuav tau saib taus? Vajtswv txoj lus qhov no tias kom peb qhov peb saib taus ntawd cia li nrog nws nyob no, nrog yus tus poj niam nyob thiab nkag siab nws. Txhais tau tias yus tus poj niam yog ib tug nyuag muaj ntsis yws yws tau, los ua siab ntev nkag siab tias yog kav liam mas nws yeej yog ib tug neeg yws tau. Lossis nws yog ib tug tib neeg uas ib txhia poj niam mas nquag dhau toj lawm thiab ces twb txog caij noj mov los tseem yuav mus pub npua lauj, noj mov los tseem yuav mus cheb tsev kov cuam vaj cuam vwm li ntawd thiab. Ces yog li ntawd peb cov txiv tsev peb yuav tsum tau to taub hais tias yus tus poj niam lawv yeej ib sim neej zoo li ntawd, ces ua siab ntev rau nws, nkag siab nws. Nco ntsoov peb cov txiv tsev tsis txhob mus muab nws yuam dhau toj. Vajtswv txoj lus qhov no ntawm Mathais, Malakis tshooj 2 nqe 13 txog nqe 16 tias cia li nrog tus poj niam nyob ua ke. Nkag siab tus poj niam thiab nrog tus poj niam nyob ua ke, nkag siab nws, nkag siab txog tus poj niam nws zoo li cas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb cov uas ua txiv ntau zaug peb tsis tshua to taub yus tus poj niam zoo. Ntau zaug peb tsis tshua nkag siab yus tus poj niam, yus lam yuav yus poj niam los xwb uas yus twb tsis tshua to taub nws thiab. Yog li ntawd peb yuav tsum nrog tus poj niam nyob thiab nkag siab nws thiab paub nws zoo tias nws zoo li cas. Vajtswv txoj lus qhov tias peb yuav tsum tau saib taus nws, vim poj niam tsis muaj zog li txiv neej. Es peb cov uas ua txiv peb yuav tsum tau saib taus poj niam, tsis txhob cia poj niam mas kwv tej nyuag ya cav taws ua nws duav twb tshuav lov li. Koj nco ntsoov tias poj niam no, nws muaj me nyuam no, nws yug me nyuam lawm ces nws lub cev mas xaub tag na, tsis thooj li txiv neej zoo li koj thiab kuv. Yog li ntawd peb yuav tau hlub yus tus poj niam, pab nws ua tej yam hauj lwm hnyav thiab saib taus nws, nrog nws. Nco ntsoov tias thaum twg nws tsis muaj koj ua tus txiv lawm ces nws lub neej txom nyem nyuaj siab. Cov poj ntsuam ntau tus quaj tshaj plaws vim tias tus txiv uas zoo li tus ncej tas hauv lawv tsev cuab yim neej tau tag sim neej lawm ces tus poj niam yuav tsum sawv los thiab ua tus kav tag txhua yam, mas nws yeej nyuaj kawg vim tus poj niam tsis muaj zog. Qhov tsis muaj zog ntawd tsis hais ntawm cev nqaij daim tawv, tsis hais ntawm lub siab. Kuv poj niam wb caij tsheb mus ntau qhov mas pom tej lub tsheb pheej mus rau hauv plawv kev xwb, pheej tsis tshua kav mus tom ntug, tsis tshua kav mus sab tod sab pem mas yus yeej xav zoj tias ntawd ntshe yog poj niam tsav xwb lauj. Ces koj tsav mus ncaj nkaus koj xauj ntus poj niam tsav tiag. Rau qhov cov poj niam mas lub siab tsis muaj zog no na. Ces yog ntawd lawv yuav ua ib yam dab tsi mas lawv ntshai ntshai li. Txiv neej ntaus nrig mas lawv ntaus nrig tiag tiag li, ntaus cuag noj nqaij. Tiam sis poj niam ntaus nrig mas yus ntsia poj niam thaum koj zes poj niam npau taws, koj sim cia poj niam ntaus seb poj niam ntaus zoo li txawb qws xwb no. Ces qhov no txhais tau tias poj niam lub zog tsis muaj. Tej zaum koj pom tej tug poj niam loj thiab koj xav tias ntshe nws muaj zog heev, tiam sis thaum kawg nws tsis muaj zog. Nws yog tus tsis muaj zog. Nws cev nqaij daim tawv tej zaum muaj zog, tiam sis nws lub siab tsis muaj zog, txiav txim siab tawv qhawv li txiv neej tsis tau. Es yog li ntawd hnub no kuv xav txhawb peb cov txiv tsev lub zog kom peb yuav tsum saib taus yus tus poj niam. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Henplais tshooj 13 nqe 4 tias, txhob lam mus nrog luag ua nkauj ua nraug. Ib leeg yuav tsum ua ncaj ua ncees rau ib leeg. Peb cov txiv tsev peb yuav tsum tau ua ncaj rau yus tus poj niam, tsis txhob lam mus ua dog ua dig, mus nrog luag ua plees ua yi, qhov ntawd tsis haum Vajtswv siab. Nyob rau sab Thaib teb lossis nyob rau sab Los Tsuas teb, Suav teb, Nyab Laj teb, nim no sawv daws puav leej muaj xov tooj tas. Mas ntau zaug kuv mus pom muaj tej ntees tuag yus mus koom rau hauv mas, cas yus yuav pom ntuj, cov txiv tsev cov niam tsev lawv tuaj mas cov txiv tsev mas ib leeg ib lub xov tooj ho nim tham qaij hau leg, xav tias ntshe nrog luag tham hauj lwm li ub li no, qhov tseeb tiag ces tham hluas nkauj xwb. Nco ntsoov tias koj tham zoo li ntawd tsis haum Vajtswv siab, Vajtswv yuav tsis foom koob hmoov rau koj. Es Vajtswv txoj lus qhov no tias peb ib leeg yuav tsum ua ncaj ncees rau ib leeg. Yog koj yog ib tug txiv tsev uas koj sam sim ua zoo li ntawd, koj ua tsis ncaj lawm. Ob leeg yuav tsum saib taus txoj kev sib yuav yog qhov tseem ceeb. Vajtswv rub neb los ua tshoob ua kos, los nyob ua ib cuab ib yim, los ua ib leeg. Vajtswv ua rau Adas tsaug zog thiab rho tus tav ntawm Adas sab tav los ntag, coj los puab ua tus poj niam. Nkawd koom ua ib, los ua ib cuab ib yim lawm. Es yog li ntawd qhov no yuav tsum tau suav tias yog qhov tseem ceeb kawg nkaus. Thaum suav tias qhov no yog qhov tseem ceeb kawg nkaus lawm, yuav tsum saib taus. Qhov saib taus ntawd, sib yuav lawm tsis txhob sib nrauj. Sib yuav lawm sib hlub mus li. Koj ntev tsis tau cia kuv ntev, koj ua hluav taws cia kuv ua dej, tsis yog tias koj ua hluav taws kuv ua roj, tsis yog li ntawd. Tiam sis koj ua hluav taws es cia kuv ua dej. Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv yuav rau txim rau cov neeg uas ua txhaum kev nkauj kev nraug, thiab cov neeg uas deev luag poj luag txiv. Nco ntsoov koj tsis txhob muaj muaj plhus xav tias, kuv yog ib tug txiv tsev mas kuv nim muaj muaj cai mus tham hluas nkauj li. Muaj ib tug txiv tsev mas nws tias, o, koj niam, koj twb paub Vajtswv kawg li ces koj kuj cia kuv mus ua hluas nraug as, kuv mus yuav ob peb tug niam yau, thaum kuv mus tsis tau lawm tiag tiag li no ces kuv mas mam rov qab los yuav koj xwb. Es koj yuav tau ua siab ntev vim tias kev hlub ua tau siab ntev no ne, ces koj ua siab ntev tos kuv. Koj yog ib tug txiv tsev uas xav txoj kev phem zoo li no, nco ntsoov Vajtswv txoj lus uas cawm neeg ntiaj teb txoj sia ntawm Henplais tshooj 13 nqe 4 qhia meej hais tias Vajtswv yuav rau txim rau cov niag tib neeg uas ua txhaum kev nkauj kev nraug zoo li no thiab cov tib neeg uas deev luag poj luag txiv zoo li no ntag. Es Vajtswv yuav rau txim rau koj xwb yog tias koj siv koj lub tswv yim raws li koj lub siab, zoo li tus txiv neej uas kuv hais no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb yuav ua li cas peb lub neej thiaj li ci rau luag pom kev? Peb yuav ua li cas peb lub neej thiaj yuav tshav ntuj rau luag pom kev? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb tau tham txog cov txiv tsev los ntau heev lawm. Ntxiv mus no peb yuav los tham txog cov niam tsev ne, cov niam tsev ho zoo li cas? Txhua hnub ua dhau mus tau ntsib Vajtswv koj tej koob tej hmoov, tsis raug txom nyem, vim yog koj hlub koj pub txhua yam uas zoo rau kuv. Hnub no kuv tau ntsib lawm tiag, ntsib tus uas Vajtswv npaj cia. Koj yog tus ntawd, yog txoj koob hmoov ua rau kuv lub siab kaj nrig. Vim yog muaj koj nyob, kuv lub siab thiaj li so, nruab hnub hmo ntuj los kuv tsis ntshai. txoj kev hlub thiab kaj siab mus tag ib txhis, yuav hlub koj ib leeg xwb. Kev hlub txhawb tau kuv lub zog, kev hlub pab rau kuv nkag siab, kev hlub yog kev ua lub siab ntev thiab zam txim, yam li Tswv Yexus. Vim yog muaj koj nyob, kuv lub siab thiaj li so, tsuas hnub hmo ntuj los kuv tsis ntshai, los ntsib txoj kev hlub thiab kaj siab mus tag ib txhis, yuav hlub koj ib leeg xwb. Hnub no kuv tau ntsib lawm tiag, ntsib tus uas Vajtswv npaj cia, koj yog tus ntawd, yog txoj koob hmoov ua rau kuv lub siab kaj nrig. Vim yog muaj koj nyob, kuv lub siab thiaj li so, tsuas hnub hmo ntuj los kuv tsis ntshai, los ntsib txoj kev hlub thiab kaj siab mus tag ib txhis, yuav hlub koj ib leeg xwb. Vim yog muaj koj nyob, kuv lub siab thiaj li so, tsuas hnub hmo ntuj los kuv tsis ntshai, los ntsib txoj kev hlub thiab kaj siab mus tag ib txhis, yuav hlub koj ib leeg xwb, yuav hlub koj ib leeg xwb. Kaulauxais tshooj 3 nqe 18 tias, nej cov uas yog poj niam, nyias yuav tsum mloog nyias tus txiv neej lus. Nej ua li ntawd thiaj tsim nyog qhov uas nej yog tus ntseeg Yexus. Vajtswv txoj lus qhov no tias nej cov uas yog poj niam no, nyias yuav tsum mloog nyias tus txiv neej lus no. Koj tus txiv tsis yog ib tug txiv dog dig, yog ib tug txiv neej tiag tiag li, koj yuav tsum tau mloog lus no. Yog koj ua li ntawd thiaj tsim nyog qhov uas nej yog tus ntseeg Yexus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nqe ib pas tas peb hais txog cov txiv tsev lawm, tsam no nqe ob no peb yuav los hais txog cov niam tsev. Yuav tsum mloog tus txiv lus. Qhov uas ua li ntawd thiaj tsim nyog qhov uas yog tus ntseeg. Kuv twb hais tias Vajtswv txoj lus ntawm Mathais tshooj 5 nqe 13 qhia meej tias peb zoo li cov ntsev thiab lub teeb ntag. Yog li ntawd, koj yog ib tug niam tsev, koj yuav qhia Vajtswv zaj tau rau koj tus txiv, yog pib ntawm koj lub neej ntag. Vajtswv txoj lus qhov no tias peb yuav tsum mloog tus txiv lus. Ntau zaug ntau tus niam tsev mas hu xov tooj tuaj tias, xib hwb, thov koj thov Vajtswv pab kuv tus txiv. Ua cas kuv tus txiv tsis hlub peb li, ua cas kuv tus txiv mas tsis hais lus zoo li? Tiam sis hnub no kuv xav hais rau koj, es koj ne, koj ho puas mloog koj tus txiv lus thiab? Tos koj tus txiv cem koj los vim koj yeej tsis mloog lus li. Tos koj tus txiv yws koj los vim koj yeej yog ib tug neeg tawv ncauj kawg nkaus li thiab. Es yog ntawd yus yog ib tug niam tsev tsis txhob yog ib tug tib neeg uas tawv ncauj, tus txiv txib yus ua mov noj los yus mas yeej tsis kam ua li. Lub vaj lub tsev mas nyuam qaib lub zes tseem nyuag huv me ntsis thiab. Koj yog ib tug niam tsev zoo li no no ces koj tus txiv npau xwb tiag. Koj yog ib tug niam tsev zoo li no ces tej zaum ntshe koj yuav tau pom rab puas nyuag pas ntag, vim koj yog ib tug niam tsev uas tawv ncauj. Vajtswv txoj lus qhia tias peb cov uas ua niam tsev yuav tsum mloog tus txiv lus. Qhov uas koj ua li ntawd thiaj li tsim nyog qhov uas yog tus ntseeg Vajtswv. Vim peb yog tus ntseeg lawm peb yuav tsum ua peb lub neej kom phim qhov uas peb yog tus ntseeg. Mathais tshooj 5 nqe 13 thiab 14 qhia tias nej zoo li cov ntsev uas lam neeg ntiaj teb thiab zoo li lub teeb uas ci rau neeg ntiaj teb pom kev. Es qhov uas lawv yuav pom peb tus Vajtswv mas yog los ntawm peb tsev yim neej, peb lub neej thiab tej uas peb ua ntawd. Yog li ntawd peb yuav mloog tus txiv lus li cas thiab yuav mloog yam twg? 1 Petus tshooj 3 qhia hais tias, txawm yog nej tej txiv tsis ntseeg Vajtswv txoj lus los thaum lawv pom nej ua nej lub neej zoo zoo, lawv yuav los ntseeg. Es txawm yog peb tej txiv tsis tshua paub Vajtswv los peb yuav tsum ua siab ntev mloog. Txawm yog peb tej txiv tsis tshua quav ntsej Vajtswv, peb yuav tau ua siab ntev mloog, mloog lawv lus qhov ntawd, rub lawv los paub Vajtswv. Tsis tas li ntawd, Vajtswv txoj lus ntawd tseem qhia tias yog kev paub kev lij kev cai. Es tus niam tsev uas zoo yog tus uas paub kev cai. Qhov uas paub kev cai mas yog qhov uas saib taus tus txiv, paub hais tias tus txiv cheem tsum dab tsi, nyiam dab tsi. Tej zaum peb cov niam tsev peb yuav tau qhuas yus tus txiv thiab hwm tus txiv. Ntau tus niam tsev mas ua niam tsev ruam ruam li sib yuav los tau 20 30 xyoo los twb tsis paub tias tus txiv nyiam noj dab tsi, twb tsis paub tias tus txiv no mas ntshaw dab tsi thiab. Ib tsoom niam tsev txiv tsev, koj yog ib tug niam tsev lawm koj yuav tau paub meej hais tias kuv yuav kuv tus txiv los no kuv tus txiv mas nyiam dab tsi, xav noj dab tsi, lub sij hawm twg nws nkees, lub sij hawm twg nws xav so, lub sij hawm twg nws yuav ua hauj lwm. Peb cov txiv tsev mas dhuav tshaj plaws yog thaum uas yus twb tsis tau xav sawv, poj niam pheej muab yus tsa kom sawv tsis tau txog caij sawv, lossis pheej yuam yus mus ua tej nyuag yam uas nws twb tsis xav ua li. Peb cov niam tsev peb yuav tsum tau to taub tias koj tus txiv tsis yog ib tug uas tim tswv ceeb tsheej qhov twg es txawj ua txhua yam li thiab. Muaj ib txhia niam tsev mas tsis tshua txawj hais lus pes tsawg thiab ces, koj pheej yog tus txiv koj tsis txawj ua qhov nyuag ko thiab ces ua txiv ua dab tsi thiab pob. Yog koj tseem mus hais zoo li no thiab, koj tus txiv mas xav muab tshuaj noj tuag kiag xwb ces puas tsawg. Ib tsoom niam tsev cov uas hmov thiab tshua, yog li ntawd peb cov txiv tsev muaj ib txhia tseem cheem tsum kom tus poj niam yuav tsum hais lus qhuas tus txiv thiab hwm tus txiv no na. Kuv xav nug koj ua tus niam txog niaj hnub no koj puas txeev hais ib nyuag lo lus qhuas koj txiv? Puas txeev hais lus qhuas rau koj tus txiv tias koj txiv, yog tsis muaj koj ntshe peb lub neej yuav tsis zoo li tiag tiag. Twb yog vim muaj Vajtswv es Vajtswv mas cia koj ua peb tus txiv es nim no mas peb lub neej zoo vim yog muaj koj. Koj puas txeev hais tej lo lus zoo li no qhuas? Feem ntau peb ua poj niam mas, yus hais muaj ib txhia poj niam mas siab loj loj li cas, ntuj, kuv paub tias koj zoo li ko xwb cas thaum kuv tsis yuav kuv cov qub hluas nraug pob. Muaj ib nkawm niam txiv mas sib nrauj lawm, vim yog tus poj niam muab nws piv rau tus qub hluas nraug ib zaug nkaus xwb ces tus txiv neej ntawd mas yeej los txiav siab tuag nthi tias yog li ntawd koj rov qab mus yuav koj tus qub hluas nraug xwb. Rov qab mus los qub hluas nraug tsis yuav koj li lawm thiab, rau qhov koj twb mus yuav dua ib tom txiv lawm thiab. Tej yam uas zoo li no, peb cov txiv tsev ntshaw tshaj plaws li na. Peb ntshaw kom tus poj niam qhuas, ntshaw kom tus poj niam hwm, ntshaw kom tus poj niam mloog lus. Yog muaj tus poj niam uas zoo li uas kuv hais no, kuv yeej los kav hais kiag hais tias, txawm yog koj yuav laus tsis zoo nkauj los koj tus txiv yuav tsis txav deb ntawm koj mus li. Yog koj hlub koj hwm koj saib taus koj qhuas koj tus txiv thiaj nws ntiav kom nws tso koj tseg, nws yeej tsis tso koj tseg. Kev hais lus yog tej yam uas tseem ceeb zoo li kuv hais tas los lawm. Tus poj niam yuav tsum paub hais txog kev hais lus, saib yuav hais zoo li cas, hais rau lub sij hawm twg, yuav hais li cas, tus poj niam yuav tsum paub qhov ntawd. Es ntau zaug peb cov poj niam peb tsis paub li. Ib tsoom niam tsev, ib yam uas kuv xav kom peb xav, yam uas tus txiv dhuav tshaj plaws ntawm yus tus poj niam, yog tus poj niam uas npau taws no, lossis Hmoob hais ib nyuag lo lus uas ntawm lo lus npau taws ntawd tias poj niam kwv toov. Hais ib los tsis txog txij twg mas ntsej muag mas dub tag zog li os, qhov ncauj mas ua nyoos nyoos ho, hais lus tawm los tsis hais lauj, hais lus nrov los tsis hais lauj, hais dab tsi los xyov nej a, hais dab tsi los xyov nej a. Hmo no ib hmo dhau lawm xav tias ntshe twb zoo, tag kis los tseem zoo li ntawd, nag kis los tseem zoo li ntawd. Cov txiv neej dhuav tshaj plaws, cov txiv tsev dhuav tshaj plaws. Quaj los yus yog ib tug txiv tsev, quaj rau lawv pom ho tsis zoo. Muab nrauj los lawv yuav cem tias yus yog ib tug yawg nrauj. Muab tshuaj noj tuag los lawv tseem tias ntawd tais poj niam ces muab tshuaj noj lawm thiab. Cov txiv tsev ntau tus hais no tias yeem ntaus ib niag thooj hlau loj loj kom nws nyiam nyiam zoo li daim ntawv, lawv tseem yeem ntaus, tiam sis tsis yeem nrog tus poj niam kwv toov nyob ua ke. Nco ntsoov koj yog ib tug niam tsev, hnub no koj sam sim kwv kwv toov, ces tsis txhob kwv toov ntxiv lawm. Hnub no koj yog ib tug poj niam uas npau taws tshaj plaws, ces tsis txhob ua tib neeg npau taws lawm, lossis peb hu ua npau taus. Lo lus tias npau taus no mas tsis yog npau taws. Npau taus no mas txhais tau tias npau ua taus li no. Es koj yog ib tug niam tsev tsis txhob yog ib tug niag tib neeg uas npau ua taus li. Koj tus txiv hais ib los tsis txog txij twg ces npau lawm, hnov lus Hmoob Cua xwb los npau lawm, tab yog yoov tom los xwb ntshe twb npau thiab. Yus yog ib tug niam tsev tsis txhob ua neeg npau taws. Thiab yam ob uas peb cov txiv tsev dhuav tshaj plaws, lossis yam uas tus txiv dhuav tshaj plaws, yam ib yog kev npau taws lossis kwv toob, yam ob yog tus poj niam uas hais lus ntau, hais lus tsis tshua muaj qab hau pes tsawg. Cov txiv tsev ib txhia mas nkees mloog tshaj plaws li, tus txiv nyuam qhuav hais ib los xwb mas poj niam plij plij ploj ploj tuaj li lauj, cuag nkaus li lawv kib paj kws li lauj, xyov yog tsis yog los nws hais tas li. Muaj ib txhia niam tsev mas nrog tus txiv caij tsheb xwb mas nws hais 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 hais, tus txiv twb tsis tau xyeej xav li los ywj hais li ces tus txiv mas cuag nkaus li ntsaws pob ntseg li thiaj nyob tau. Kuv tau mus pom ib txhia niam tsev mas kuv xav tias, Vajtswv paub xaiv kawg li, ua cas lawv tus txiv thiaj thev tau, yog kuv kuv thev tsis tau li. Tus txiv hais ib los poj niam hais kaum tawm los, tus txiv hais ib los tham pem xwb tus txiv nrog qhua tham ces poj niam zaum ib sab ntawd thiab ntag. Tus txiv hais ib nyuag lo xwb ces poj niam mas yeej tias, Ua koj txiv, yog li no yog li no yog li no ntag, ces txawm siv xa tsheej zaj lawm thiab. Tus txiv mloog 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 ib pliag tus txiv taum ib nyuag lo xwb ces poj niam mas hais ib zaj ib zaj ib zaj ib zaj li lawm thiab. Cov poj niam ncauj ntau zoo li no, nws nyuaj heev rau cov txiv tsev. Es yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, koj yog ib tug niam tsev lawm yuav tau txuag yus lub cev, tau txuag yus lub qhov ncauj me ntsis kom yus tsis txhob ua ntsuas hais ntau rau toj. Qhov peb, tus poj niam tub nkeeg. Nco ntsoov tias cov txiv neej mas lawv muaj ntsis tub nkeeg, lawv yuav poj niam los coj los tu lawv, coj los tu lub cuab lub yim, kom lub cuab lub yim yuav vam meej mus lawm tom ntej. Tab sis ntau zaug mas tej zaum yuav tau tej tus poj niam los mas ho tub nkeeg dhau tus txiv lawm thiab. Muaj ib nkawm txiv tsev thiaj zaum sib tham mas ob tug nyias tham nyias tus poj niam xwb mas ib tug tias, Ntuj, kuv niag poj niam mas cas tub nkeeg ua luaj li lauj. Yog tias tub nkeeg li cas na? Nyob ib hnub ib hnub zoo li tus mlom xwb. Kuv xav tias ntuj, niag mlom ntawd mas los nag twb tsis paub khiav na. Ces yog ntawd koj tus poj niam cuag nkaus tus mlom ces los nag los yeej tsis kam khiav li pob. Tom qab no kuv thiaj pom tias muaj ib txhia niam tsev tub nkeeg tiag tiag li. Kom tus txiv ua zaub ua mov rau noj tas, tus txiv yuav tsum ntxhua khaub ncaws tas, tus txiv mam mus teb, mus teb los tseem yuav ua su rau nws khaws cia, los txog tsev los ua hmo rau nws noj tag, rhaub dej nws ntxuav qhov chaw nws pw. Muaj ib tug txiv tsev thiaj rau kuv tias, Xib fwb, lub hnub twg yog tsis pom kuv lawm ces qhia tias kuv khiav lawm, kuv tsis rov qab los lawm. Kuv nug tias ua cas, tias poj niam nkees dhau toj, nyaum dhau toj thiab npau taws dhau toj lawm thiab. Saib koj yuav hais li cas? Ib tsoom niam tsev cov uas hmov thiab tshua, koj yog ib tug niam tsev uas ntxim hlub kawg nkaus li tiag, ua cas koj yuav coj lub neej zoo li ntawd? Es yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb tau hais txog tus txiv tsev, tau hais txog tus niam tsev tas lawm. Yam uas koj yuav tau txiav txim siab hauv koj lub neej, yam uas peb yuav tau coj los coj hauv peb lub neej, koj yog tus txiv tsev koj yuav tau ua siab ntev rau koj tus poj niam na. Peb saib qhov ib peb hais txog tus txiv tsev na, qhov ob peb hais txog tus niam tsev, thiab qhov peb no hais txog ob leeg. Peb los nyob ua ib tsev yim neej, koj tus uas ua txiv koj yuav tau ua siab ntev rau koj tus poj niam. Koj tus uas ua txiv koj yuav tau hlub koj tus poj niam. Koj tus uas yog tus poj niam koj yuav tsum tau mloog koj tus txiv lus, koj yuav tsum tau hwm koj tus txiv thiab saib taus koj tus txiv. Koj tus uas ua tus txiv los koj yuav tau saib taus koj tus poj niam. Es neb ob leeg sib hlub, sib tuav tes, sib hais lus zoo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog qhov uas tab tom zoo li lub teeb uas tsom duab mus kom luag pom tus Tswv Yexus hauv peb lub neej uas ntseeg Vajtswv. Es peb lub neej uas ntseeg Vajtswv, yus ob niam txiv mas sib tsawg tag zog li xwb, koj xav tias lwm leej lwm tus puas yuav xav los ntseeg Vajtswv mas? Muaj ntau tus tsis ntseeg tias ntuj, cov niam tsev uas ntseeg Vajtswv mas cas yuav nyaum ua luaj li. Muaj ib txhia tsis tau ntseeg Vajtswv hais rau kuv tias, xib fwb lauj, yog tus niam tsev ho tau mus nrog Vajtswv nyob ces peb cov uas tsis tau lawb dab no peb ua nws ntej tag li lawm lauj. Rau qhov tias tus niam tsev ntawd mas lub qhov ncauj mas nrov tsis nrov li lauj. Lawv tej laus niaj hnub hais tias hlais rau dev noj ces dev vwm kiag tam sim ntag. Es yog zoo li no xwb ces cov tsis ntseeg lawv yeej yuav tsis kam los ntseeg li lauj. Vim ua li cas? Peb ib leeg tsis txawj hlub ib leeg, ib leeg tsis ua zoo hais lus rau ib leeg. Es hnub no peb cov niam tsev peb cov txiv tsev, peb ib leeg yuav tsum saib taus ib leeg, ib leeg hlub ib leeg, ib leeg ua tib zoo qhuab qhia ib leeg, ob leeg nyob ua ke. Vajtswv txoj lus ntawm Efexaus thiaj li qhia tias vim peb yog tsev neeg uas ntseeg Vajtswv kom peb ib leeg mloog ib leeg lus. Yus ob niam txiv ib leeg yuav tsum mloog ib leeg lus, ib leeg yuav tsum tau saib taus ib leeg. Yog li ntawd qhov no yog ib lub neej uas tseem ceeb kawg nkaus li thiab. Es kuv thov Vajtswv pab peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, pab koj tus uas ua niam thiab tus uas ua txiv, kom peb txawj sib hlub, kom peb txawj sib raug zoo, kom peb txawj sib zam txim. Kuv thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Kuv yuav hlub koj moo ib txhis, tau zoo txom nyem los kuv tig. Hlub koj moo taag kuv sim neej, hlub koj ib leeg. Koj yog tug kwv Vaajtswv tswv, kuv txaus sab rau koj.